Mejuah-juah man banta, perpulungen Tuhan, senina ras turang, kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus. Genduari seh ka me kita paksana bengket ku bas kebaktin minggunta, si nilakoken kita i bas jabuta sekalak-sekalak. Mari dage sibenaken perjumpanta i bas wari si sendah. Rende kita nomor 308 ayat 1 ras ayat si peduaken i bas Kitab Ende-endenta. Mari radu ras kita ertoto, ertoto kita. Tuhan Dibata, Bapa kami, si ringan i bas Kinirajan Surga, Kam Tuhan Dibata, Bapa si erkuasa dingen ermulia, ngataken bujur kami man baNdu, o Tuhan, i ja i bas penamani Kam perdalinen kegeluhen kami, tep-tep wari si idalani kami, kami ndatken kejuah-juahen ras perkuah ate Tuhan. Bage pe i bas minggu enda iatanken Kam denga kami banci bengket ku bas kebaktin minggu si nilakoken i bas jabu kami sekalak-sekalak, i bas runggun kami ku Cidadi enda. Tuhan, kentisik nari ate kami ngaloken sada bagin isi pustakaNdu si badia. Jadi perenungen man kami, i bas kami ndalani kegeluhen. Si ate kami ipakeken kami jadi ulu gegeh kami, i bas ndalani kegeluhen gelah alu bage Tuhan, kegeluhen kami pe tetap erdalin bagi si ngena ate Tuhan. Bereken Kam kengasupen ras kepentaren man kami ras isi jabu kami, Tuhan, i bas kami kentisik nari ngaloken kataNdu, bage pe man kemahenNdu si ngelaken kataNdu i bas wari Minggu enda pe. Tuhan tetap si bereken kepentaren ras si masu-masusa, gelah kataNdu pe banci petangkasna man kami kerina anak-anakNdu. Melala bujur Bapa, ngerana Kam sebab kami enggo sikap mbegiken kataNdu. I bas gelar Jesus Kristus, Tuhan ras Juru Selamat kami, kami ertoto ras ngataken bujur man baNdu. Amin. Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, mari dage sibuka Pustaka Si Badianta, si jadi invokasionta i bas Matius 5 ayat 1 seh 2, mari siperdiateken pustakanta nina bagenda. Kenca Jesus ngidah jelma si nterem, inangkihina sada uruk, Kenca Ia kundul, reh ajar-ajarNa pulung ndeherken Ia, jenari ibenakenNa ngajari ajar-ajarNa e. Genduari bengket kita ku bas pengogen Kata Dibata si pemena, ibuat i bas Padan si Mbaru, Kitap Jakup 3 ayat 13 seh ku bas ayat 18, nina bagenda katana. Kepentaren si rehna i datas nari. Lit kin sekalak i tengah-tengahndu pentar dingen erpengangkan? Harus icidahkenna e arah kegeluhenna si mehuli. Alu perbahanen mehuli si idalankenna alu meteruk ukur dingen kepentaren. Tapi i bas ukurndu kam percian. Perngilas dingen dirindu saja ngenca iranakenndu. Ola megah iakapndu kerna si e, janah ola erbual nandangi si tuhu. Si enda labo kepentaren si rehna i Surga nari, tapi biakna biak doni, biak binatang, biak setan. I ja lit cian ate ras ngukuri kepentingen diri sendiri saja, i je lit erbage-bage perubaten ras perjengilen. Tapi kepentaren si rehna i datas nari, si pemenana e me bersih pusuh peraten, nggit erdame, lemah lembut, la megogo. Dem perkuah ate i bas ia dingen erbuahken perbahanen si mehuli. La rayo-ayo ras tangkas ukur tangkas kata. Tuhu payo maka si mehuli e me buah si iperani i bas benih perdamen si isuan kalak si erngena ate nandangi perdamen. Terjeng jenda kerna pengogen si pemena erpalasken Kitap Jakup ndai si enggo iogeken, genduari seh kita ku bas bahan renungenta si enggo iaturken gerejanta, e me kap i bas Kitap Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9, e me ibuat i bas padan si ndekah nari. Iogeken kami jenda, nina bagenda, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu. Megermetlah, gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka inget-ingetlah kerina. Aku anak sada-sada i bas nandengku. Tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku nina, 'Ingetlah kai katangku man bandu, ola lupa. Lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Jadilah pentar, janah pebagesi pengertinndu. Ola kam lupa, ola kam nilah i bas kai si kukataken. Ola tadingken kepentaren, maka kam ikawalina. Kelengi kepentaren, maka ijagaina. Si penting si la banci lang ilakokenndu e me kap ndatken kepentaren. Kai pe atendu jadi perayakenndu, tapi si la banci lang nakel si harus iayakindu e me pengertin. Kelengilah kepentaren, maka kam iangkatken. Ergailah kepentaren, maka kam ipehagana. Iberekenna me man bandu rudang-rudang si mejile, janah itamakenna ku takalndu mahkota si mehaga." Bagendam kerna pengogenta, senina ras turang, selamat wari Minggu man banta lebe kerina, mejuah-juah ras salam sehat man bandu, e me kap i bas gelar Jesus Kristus. Minggu enda bengket ka kita ku bas Minggu Pendidiken, alu sada tema, e me kap kelengi kebenaren. Adi ngerana kita kerna kepentaren, kuulangi jenda temanta kelengi kepentaren. Adi ngerana kita kerna kepentaren, enda asal katana i bas pentar nari, tentu enda enggo siangka kerina, i bas bahasa Indonesiana e me kap hikmat ntah pe bijak. Adi ngerana kita kerna kalak pentar, berarti kita berbicara tentang kalak si mehuli. Adi ndai i bas pengogenta Jakup 3 ayat 13 seh 18, i je ituriken maka kalak si pentar, kalak si nggeluhna idemi kepentaren, enda icidahkenna biak si mehuli i bas kegeluhenna. E mekap biak kalak si erkemalangen man Tuhan. Adi si oge ndai, si gargari ngulihi i bas Jakup 3 ndai, si idah ayat 13, maka ras ayat selanjutna, seterusna si oge, maka lit i jenda ikataken, kalak si pentar memiliki sifat, ntah memiliki karakter biak kalak si mehuli. Meteruk rukur, bersih pusuh peratenna, nggit erdamai, lemah lembut, bage pe la megogo, perkuah, la rayo-ayo, tangkas ukur, tangkas kata. Senina ras turang, biak kalak pentar e me tentuna si jadi perayakenta. Misalna, adi lit anak-anakta, kempunta, keturunenta, sura-surata gelahna min kerina ia jadi kalak si pentar. Bage pe rikutken pengajaren i bas agamanta, ibabai kita gelah pentar. Pengajaren secara adat pe kita tetap iajuk gelahna nggeluh pentar, bage pe ntah lit pedah nini-nininta ndube, pedah orang tuanta man banta, e mekap gelahna min kita jadi kalak si pentar. Tentu rukur kita, engkai maka kita harus pentar. Senina ras turang, adi siperdiateken i bas bahan renungenta kitab kuan-kuanen ndai, kepentaren maba ulih si mehuli kal. Contoh lebe, adi lit sekalak si pentar, si bijak, ntah ia kalak si berhikmat, ia rembang tengah rukur, terlebih-lebih i bas ngalaken erbage-bage persoalen. Ndai pe ituriken kepentaren e maba ulih damai sejahtera ku sekelewetna. Enda me lebe kehadiren kalak si pentar maba damai sejahtera, kemalemen ate ku sekelewetna i ja ia tading. Jenari si peduaken, kalak si nggeluh i bas kepentaren enda ndatken ulih si luar biasa secara pribadi man bana. E mekap kesangapen. Adi kalak Karo ngataken kesangapen ningen e dah kam, berarti ia terkelin, me bage. Kalak si sangap, kalak si terkelin. I bas kitab kuan-kuanen ndai, i jenda ndai ituriken, gelahna min ola itadingken kepentaren, gelah kam ikawali. Berarti kepentaren pengkawali ras si njagai kegeluhenta. Jenari selanjutna kepentaren e banci ngangkatken kita lebih tinggi. Bage pe kepentaren banci erbahanca kita mehaga. Bage pe ndai ituriken i bas kitab kuan-kuanen, kepentaren mereken man banta rudang-rudang si mejile. Si terakhir ndai i bas ayat 9 ikataken, kepentaren e namaken mahkota ku takalta. Jadi senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, bahan renungenta i bas wari si sendah e mekap ngerana kerna Raja Salomo. Kuan-kuanen 4 ayat 1 seh 9. Jadi situhuna, khusus i bas perikopta sekali enda, e mekap Salomo nuriken pengalamen kerna kegeluhenna. Ya, atena ngataken uga pentingna man anak, pendidiken ras pedah bage pe ajar orang tua. Adi Salomo ndai ngatakenca ajar bapana. Jadi, uga pentingna pendidiken didiken, pedah ntah pe ajar sekalak orang tua nandangi anakna. Engkai maka banci sikataken bage? Adi ngerana kita kerna orang tua dah kam, labo pernah orang tua enda lit sura-surana si la mehuli nandangi anakna. Tentu lit harapen. Orang tua memiliki mimpi, ya, kerna anak ras kempu bage pe keturunenna, sada mimpina. Uga gelah anakku, ugalah kempuku banci nggeluh sangap. Jadi senina ras turang, untuk mencapai kesangapen e, untuk mencapai kegeluhen man anak-anakta, enda harus lit peran orang tua. Adi Salomo ndai ngatakenca, iturikenna, dia merefleksiken kerna pengalamenna, kerna ajar bapana, e mekap Daud man bana secara pribadi. Senina ras turang, Salomo arah perikopta enda teridah bangga. Bangga kel ia, maka ia memiliki sosok sekalak bapa bagi Daud. Engkai maka ikataken bangga? Ya, bicara kita pe, adi lit sekalak raja, tentu ia, ya, memiliki kesibukan tersendiri. Banci saja kesibukenna e artina enggo ipakeken waktuna kebersamaan ras keluarga bage pe anakna. Tapi si idah i bas paksa enda, e mekap i bas masa kejayaan bangsa Israel, tupung Daud jadi raja i bas paksa enda menuntut kesibuken waktu Daud jadi pemimpin ngaturken kerajaanna. Tapi teridah i bas paksa enda, kuga nina Salomo, maka i tengah-tengah kesibuken bapana memimpin bangsa Israel, ia nempatken waktuna lako nehken pedah nandangi anakna, e mekap Salomo, isehkenna sada pedah si penting uga gelah nggeluh pentar. Endam tujun si tuhuna intina kal sura-sura Salomo nurikenca, ya. Adi siperdiatekenca i bas ayat 1, ituriken i jenda i bas kitab Kuan-kuanen ndai nina, "O anakku, begikenlah ajar nande bapandu, megermetlah gelah mbages pengertinndu. Si kuajarken man bandu e mehuli kal, e maka ingetlah kerina." Artina Salomo nehken kata enda nandangi anak-anak si nguda, si nguda denga dilaki ras diberu i bas jamanna. Bage pe nehken kata pedah enda man kalak, ya, si ngoge kitab Kuan-kuanen enda sepanjang jaman. Atena nurikenca i bas ayat si 1 enda si idah, alu megetget mbages kal ngajuk anak-anak e, gelah namin megiken ajar orang tua. Ajar nande ras bapa. La hanya megikenca, megermet, bage pe ndalankenca i bas kegeluhenna. Jadi Salomo ngejapken bahwa ketika dirina megiken, ndalanken pedah bapana Daud gelahna nggeluh pentar, e tuhu-tuhu malem atena. Ya, ia em erbahanca maba ia seh ku masa kejayaan si luar biasa. Adi Salomo ngatakenca, ntebu nanamna nina, idatkenna lebih asa si niarapkenna. Ajarken bapangku aku nina, ingetlah kai katangku man bandu. Ola lupa. Lebih itegasken Daud nina, lakokenlah sentudu ras si kukataken man bandu, maka kam nggeluh. Maka kam sangap, maka kam sukses, maka kam jaya. Ayat pelimaken, jem teridah kai pengajaren Daud enda gelah ia nggeluh, e mekap jadilah pentar. Enda me pedah sekalak bapa nandangi anakna si nikelengina, me bage pedah Daud man Salomo anak si kelengina. Tole nina Salomo, "Ola lupaken kepentaren. Ola nilah i bas kepentaren nari, ola tadingken kepentaren, kelengi kepentaren." Engkai maka Salomo sangat-sangat menekanken gelah tetap kita nggeluh i bas kepentaren erkiteken megati dah kam kehadiren, ya, dosa kita pentar, mehuli kita melala tantangen, me bage. Rembang tengah rukur, la rayau-ayau, i bas jaman si genduari e melala kal tantangen. E maka kai nina Salomo, ola ndigan pe tadingken kepentaren. Bagem nina bapaku man bangku. Bagem penjelasen Salomo kerna pedah i bas bapana Daud nari, e mekap ngerana kerna kepentaren. Senina ras turang, Salomo ngatakenca, "Silahkan, gantungkan cita-citamu setinggi langit." Me bage. Lit nge enda kerina perayakenta nggeluh. La seri erbage-bage perayakenta, tapi si jelas perayakenta kerina uga gelah mehuli, uga gelah sukses. Jenari silahkan tuntut ilmu setinggi-tingginya. Bage me ia. Silahkan. Kai pe atendu si nilakokenndu, kai pe atendu si nibahanndu, kai pe atendu si niipajekkenndu, si penting si la banci la ilakokenndu e mekap si utama nggeluh pentar lebe. Jadi kai pe perayakenta i babo si e pentar kita lebe. Sebab ndai ikataken, kalak si pentar e mekap pertama, kalak si erkemalangen man Tuhan. Jadi, i bas menaken kerina kegiatenta, sura-surata si pertama lebe si endesken man Tuhan Dibata. Jadi, kalak pentar e mekap kalak si erkemalangen. Senina ras turang, si tuhuna tetap kal ukur Salomo ngikutken pedah bapana erkiteken, ya, bapana la hanya ngerana, tapi icidahkenna usihen, contoh man Salomo. Enda kerina idah Salomo. Jadi Daud tuhu-tuhu jadi guru si pentar man anakna Salomo enda. Jadi ndai ikataken Daud adalah kebanggaan Salomo. Ndai ikatakenna i jenda, me bage, "Aku anak sada-sada i bas nandengku, tupung aku kitik denga, iajarken bapangku aku." Jadi sada keriahen iakapna adi iajarken bapana ia. Jadi uga akapndu kerna anak-anakta? Meriah nge akapndu iakap anak-anakta, anakta si nguda denga, tupung sisehken pengajaren man bana? Banci meriah, banci kang lang me. Banci kang meriah, banci kang lang iakapna engkai. Adi la akapna meriah, ya banci saja ia, "Kam ngerana saja, Pa, la berekenndu usihen," nina banci saja. Tapi ya, ketika kita nehken usihen, jenari kita mereken pedah, malem atena. Bapakku, la pe ia ngerana, enggo iberena usihen si mehuli man bangku. Jadi semangat, Salomo pe semangat ndalanken pedah si isehken bapana. Jadi, em si tuhuna warisen si paling berharga man Salomo. Warisan yang paling berharga. Jenari ketika Salomo memilih hidup pentar, labo kebayaken. Ketika Tuhan nawarken man bana, "Kai atendu kubereken man bandu, o Salomo?" nina Tuhan. Kenca Salomo, ya, gantiken bapana jadi raja. Kebayaken nge kubereken man bandu, hartakah, keduduken, tahtakah, ntah kekalahen musuhndu, ntah umur gedang. Enda me si itawarken Tuhan. Tapi kai nina Salomo? Bereken man bangku, Tuhan, kepentaren, kebijaksanaan, hikmat, lako ngepkep bangsandu, lako ngepkep ras memimpin bangsa Tuhan i bas paksa enda. Jadi em pemindon Salomo, ialokenna warisen si isehken bapana man bana. Senina ras turang, kai ulih si niidah kita rikutken sejarah kegeluhen Salomo. Salomo mindo kepentaren, kebijaksanaan lako mimpin kerajaan bangsa Israel, tapi ibereken Tuhan lebih asa si iukurkenna. Ialokenna kebayaken namura. Ya, ia me raja si termurmur i bas jaman e, si terkenal, bahkan sampai seh asa genduari ikenal Salomo e me kap sekalak raja si pentar. Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, tentu selaku Salomo enda anak raja, ia enggo ndatken erbage-bage pendidiken. Pemeteh, bage pe keterampilen, erbage-bage ilmu, ya, guna ipakeken selaku jadi pemimpin nandangi bangsa Israel secara khusus. Jenari e kerina enggo ialokenna, tapi la cukup iakap Daud. E maka isehkenna pedah, gelah sangap anakna nggeluh, iberekenna modal, wariskenna, e me kap jadilah pentar. Senina ras turang, rikutken pedah Dibata si isehken Musa man bangsa Israel, kerna peran orang tua. I bas kitab Ulangen 6 ayat 4 seh 9. E me kap peran orang tua jadi guru si pentar nandangi anakna. Lako tetap alu bijaksana nehken pedah Dibata. Lako tetap engkelengi Tuhan. Tetap engkelengi Tuhan. Ajarken e man anakndu. Persingeti rusur subuk sanga kam i rumah, ntah kam sanga ngadi-ngadi, ntah sanga kam i bas perdalinen, ntah sanga kam erdahin. Bagenda nina Musa, berarti pendidiken ibenaken i bas jabu, e me kap pendidiken si mebena orang tua, nande ras bapa me si jadi guru si pentar man anak-anak. Jadi katawari pe ipersingeti nina, gelah anak e si utama kal pedah si pemena kelengi Tuhan Dibatandu, asa gegeh, asa ukurndu lit. Jadi em si pertama kal. Si pertama si harus tetap ipersingeti rusur. Kata ipersingeti rusur, labo hanya sebulan sekali. Tapi ndai ituriken, sesibuk apapun kita selaku orang tua, kita memiliki kewajiban babai anakta nggeluh, gelah jadi pentar. Jadi kalak si pentar e me kap kalak si erkemalangen nandangi Tuhan. Enda me si nilakoken Daud man Salomo anakna, buktina malem kel ate Salomo nggeluh i bas jamanna. Ketika ia tetap nggeluh erkemalangen ku Tuhan, masa kejayaanna luar biasa. Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, ulih kepentaren e me kap kesangapen. Kemalemen ate, sebab kepentaren e rehna i datas nari, i bas Dibata nari. Enda me ndai i bas pengogenta. Janah kehadiren kalak pentar, kalak si erkemalangen man Tuhan, man Dibata, maba kemalemen ate ku sekelewet. Senina ras turang, minggu enda minggu pendidiken. Tentu arah minggu enda kata persinget man banta orang tua lebe. Uga gelah kita banci jadi guru yang benar, guru si pentar nandangi anak-anakta. Ya, labo jadi guru si mbelin lang, guru si pentar nandangi anak-anakta. Jenari si peduaken, labo guru yang hanya bisa mengajar, tetapi guru si ngasup mbereken teladan. Enda me si niarapken kehadiran kita sebagai orang tua. Senina ras turang kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, arah minggu enda pe iajuk kita, jadilah orang tua. Ya, nini bulang, ya, jadi guru rohani man anakta ras kempunta. Siwariskenlah harta si la banci macik e man anakta. Kataken man bana, bahwa geluh, bijak, berhikmat, ras pentar itu yang utama. Gelah alu bage, amin melala pe pagi wariskenndu harta doni enda, amin pe enggo latih iakapndu nekolahken ia meganjang sekolahna, la sia-sia. Tetapi kiniliten si lit i bas si e, warisen harta doni si isehken kam man bana e la sia-sia, tapi erguna, mbabai ia ras anak-anakna pagi nggeluh sangap. Enda me ia senina ras turang, kekelengen i bas Tuhanta Jesus Kristus, temanta e me kap kelengi kepentaren. Enda me tujunta i bas wari si sendah, jadilah guru yang pentar buat anak-anak ras kempu-kempunta. Amin. Ertoto kita. Bujur ikataken kami man bandu, Tuhan, katandu enggo ilaken ku tengah-tengah kerina ngawan ni perpulungenndu si sangana genduari, erkebaktin, ertoto, begiken katandu i rumahna sekalak-sekalak. Pengasup kami, ya Tuhan, kerina i bas ngaloken katandu, bage pe ndalanken katandu, gelah kerina kami orang tua, si jadi nande bapa, ngasup jadi guru si pentar nandangi anak, bage pe keturunen kami. Bage pe nandangi kerina anak-anak ras kempu kami pe. Jadilah bagi Raja Salomo, si ndengkehken bage pe ndalanken pedah bapana. Malem atena Tuhan, sebab ngena kel ate Tuhan nandangi kalak si mindo kepentaren si rehna i bas Tuhan nari. I bas gelar Jesus Kristus, kami ngataken bujur kerna katandu e. Amin. Genduari mari sipuji Tuhan, rende ka kita nomor 385, siendeken ayat 1 ras 2, e me kap sanga kita kari rende sisehken persembahen pengataken bujurta ku Tuhan. Mari ertoto kita kerna persembahen, bage pe kari bengket kita ku bas doa syafaat. Ope denga kita seh ku bas pertoton, persembahen ras doa syafaat, ibereken lebe kesempaten man banta, notoken ntah kai ndai lit si man totonken secara khusus i bas jabuta sekalak-sekalak si la ndai seh ku kami. Ibereken kesempaten enda, radu ras ertoto kita. Tuhan Dibata Bapa kami si ringan i bas Kinirajan Surga, ngataken bujur kami ku adap-adapenNdu Tuhan, i bas kami raduken isi jabu kami, enggo nehken persembahen pengataken bujur kami ku adap-adapenNdu. Mekuah ateNdu, pasu-pasu Kam Tuhan persembahen kami enda, janah tetap Kam si mbereken kepentaren nandangi gerejaNdu. Lako ngaturken persembahen si enggo ipepulung kami enda Tuhan, guna dahin-dahin pelayanen, bage pe guna kiniulin gereja Tuhan. Persembahen si nitading i bas kami pe Tuhan ipasu-pasu Kam. Pakeken kami gelah ngasup ka kami ngaturken pemereNdu e si tading i bas kami guna dahin-dahin kiniulin. Melala bujur Bapa, endam pertoton kami kerna persembahen kami. Ertoto ka pe kami Bapa, e mekap ngataken bujur man baNdu. I ja i bas wari Minggu enda tek kami, kuasa ras keleng ateNdu tetap igejapken kami, nampati, mbereken gegeh man kami ras isi jabu kami, bage pe man kerina teman-teman sada perpulungen i bas runggun kami enda. Tuhan Dibata Bapa kami, ertoto pe kami Tuhan, Kam tetap si masu-masu gerejaNdu, Kam tetap si masu-masu kerina ngawan ni perpulungenNdu, si lit i bas waluh sektor i bas runggun kami enda pai pe la erndobah. Kam ka si masu-masu kerina serayanNdu, pertua, diaken, emeritus ras pandita, gelah alu bage Bapa, i bas situasi keadaan kami i bas paksa enda pe, kami tetap ersada arih Tuhan, i bas ndalanken perdalinen kiniulin gereja Tuhan. Tuhan Dibata Bapa kami, ertoto pe kami Tuhan, e mekap nandangi kerina teman-teman kami si lit i bas sakit penakit. Amin pe la ibelasken kami sada persada Tuhan, enda iendesken kami ku bas tan kekelengenNdu. Kam si masu-masusa gelah ia lampas sehat madan i bas penakitna nari. Bage ka pe Tuhan, adi lit teman-teman kami si sangana kote perukurenna, enda pe Kam si nampati ia, Tuhan si ngelayasisa Tuhan, gelahna Tuhan, manjar-anjar kekotenna banci bene erkiteken perkuah ateNdu. Secara khusus pe ertoto kami Bapa nandangi kerina orang tua kami Zaitun. I ja Bapa, i bas situasi keberadaanna daging kulana si enggo mulai melemah, umurna si enggo gedang, bereken Kam gegeh keriahen. Terlebih-lebih kinitekenna pasu-pasu Kam Tuhan, gelah i bas kinituanna pe ia tetap ngasup jadi usihen si mehuli nandangi anak-anak bage pe kempu-kempuna, erkiteken persadanna ras Kam. Pasu-pasuNdu kesehatenna Bapa, gelah meriah ukurna, gelah malem pe atena. Ertoto pe kami nandangi kerina anak-anak kami KAKR, si lit i bas runggun kami enda secara khusus, ipasu-pasu Kam kerina Tuhan. Tetap ibereken Kam keriahen man bana. Amin pe megati enggo terjadi kejenuhen ras kebosanen i bas situasi enda erkiteken la banci sekolah pe Bapa. KesahNdu si Badia nampati ia, gelah ia pe tetap ergiah-giah erlajar i rumah. Bage ka pe Bapa, ertoto pe kami nandangi anak-anak kami Permata pe, pasu-pasu Kam ia gelah mejuah-juah kerina, bereken Kam semangat ketutusen i bas ia ndalani kegeluhen, terlebih-lebih i bas ia ngaloken pedah ajar i bas orang tuana nari. Bage pe kerina kategorial Moria ras Mamre pe si lit bas runggun enda, ipasu-pasu Kam Bapa, gelah malem ate kami. Mbue bujur Tuhan, ertoto pe kami i bas paksa enda, kerna wari-wari si dalani kami, Tuhan tetap si masu-masu, kerina pendahin ngawan ni perpulungenNdu, kesehaten ngawan ni perpulungenNdu, kiniersadan arih i bas jabu pe. Bujur Tuhan, i babo si e kerina alemi Kam salah ras dosa kami pe. Bas gelar Jesus Kristus kami reh ertoto ras ngataken bujur bandu. Amin. Genduari mari sipuji Tuhan, situtup perjumpanta alu rende nomor 350. 350 enda kari siendeken ayat 1 ras ayat si peduaken. Mari ertoto kita bagi si niajarken Tuhan Jesus i bas pertoton Tuhan, ninta dage ras-ras. O Bapa kami si ni Surga, gelarNdu ipebadia min, reh min kinirajanNdu, sehlah min peratenNdu i bas doni enda bagi ni Surga. Bereken min man kami nakan cukup i bas wari si sendah enda. Alemi min salah kami, bagi nialemi kami salah kalak kempak kami. Ola min kami baba Kam ku bas percuban, tapi olangilah kami idur si lat nari. Sebab Kam kap si mada kinirajan, ras kuasa, ras kemulian si dekah-dekahna. Amin. Amin. Mejuah-juah, selamat wari Minggu man banta kerina. Bujur.